Guys, bisa dengar gak suara si Kitty? Tuh. Kok perutnya bunyi ya guys? Kitty. Sepertinya kalau orang yang tahu, kalau ibarat manusia, kalian juga tahu, pas sepertinya itu dia habis kelelahan karena seharian bermain, terusnya tidurnya apa? Ngorok. Oke. Sabar. Guys. Oke, cukup ya guys. Kayaknya dia mau tidurnya, nggak mau diganggu guys. Sampai jumpa di YouTube Aigit yang ganteng and kasep se-Jawa Timur. Oke, lanjut video berikutnya ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap bersama Kitty.